Ureueng ibadat kamoe syeuruga. Bah kamoe, bèk tameusaho malaikat, ibeudôh asai nyan tamong syeuruga. Jadi na asai aulia jinoe tamong syeuruga. Ilôn hai mi, lôn pribadi, nyoe lôn peugah bak droeneuh. Ilôn pribadi meunyoe tamong syeuruga, tak jeuet keu asai jih tu. Droeneuh ka. Droeneuh sabat jeuet keu manusia tamong nuraka daripada jeuet keu asai tamong syeuruga. Ilôn pribadi göt jeuet keu asai, droeneuh ka. Nyang ka peugah-peugah jeuet keu asai mandum. Nyang yo jeuet keu manusia han tamong syeuruga. Teuka jeuet keu asai han tamong syeuruga. Nyan, maka kita kalian bunoe Quran 30 juz, meuwoe Fatihah, Fatihah tujoh boh ayat. Akhé nyan na cerita aulia-aulia tujoh. Dalam Quran na ayat-ayat tujoh. Nyan cerita tujoh-tujoh, sileubeh keulebihan tujoh.